So, di video kali ini aku bakalan bikin top 5 cute squishy. Aku ambil dari Kak Dinda Olivia. Tapi dia kan cuma 10, dia ada 10 tapi aku cuma 5 ya guys. So, sebelumnya jangan lupa buat di like, share, dan di subscribe ya bagi yang belum. Daripada nunggu kelamaan, let's get started. So ya guys, buat yang ke-5 atau yang ke-5, aku ada squishy ini. Yang cute dia ini karena dia tuh teksturnya dia kayak beneran domba alpaka ini. Sorry ya guys, aku kayak teriak-teriak gitu, takutnya kalian nggak dengar. Let's squish. Dia bagus banget. Sorry kalau misalnya lightingnya kurang bagus karena ya memang gini, kurang bagus gitu tempatnya. Guys, buat yang ke-4 atau yang ke-4 ada ini squishy donut. Oh ya, sebelumnya juga maaf banget kalau back soundnya tuh berisik banget atau latarnya kurang bagus ya, nanti bisa di komen. Let's squish. Tapi ini belum aku crispek guys, belum aku crispekin karena dia gak ada crispeknya, kehabisan kan guys, berisik karena hujan ya. Buat yang ke-3 top cute squishy aku squishy yang cute yang punya aku itu ini yang ke-3 karena dia itu lucu banget, unicornnya peluk bulan dan bulannya warna pink, favorite colorku. Tapi dia udah kayak cracks banget, kurang bagus ya video aku kali ini. Dan buat yang kedua itu ada squishy ini. Ini squishy yang pernah aku bikin di video squishy aku ya. Jangan lupa buat dicek ya kalau kalian belum nonton. Ini udah aku buka guys, karena dan dia masih sticky. Lucu banget, lidahnya melet. Yang terakhir atau yang pertama cute squishy aku ada dia juga masuk ke yang squishy haul aku itu. Kenapa aku bilang dia cute? Karena di belakangnya guys unicorn, sampai aku itu ya, itu tadi ada suara sepupu aku. Agak berisik ya guys, hujan belakangnya. Ini udah aku crispekin, cuman udah kerampuk. Aku bersihin udah ya banget guys. Buat yang udah nonton video ini, yang udah like video ini, dan yang udah subscribe channel ini guys, jadi ini aja video aku. Tolong kalian request di video aku yang ini dan yang ini, itu kalian request apa aja. Tapi yang ini nggak usah deh, yang di atas nggak usah. Itu soalnya Instagram pribadi aku, dan yang di Instagram akunnya spam aku aja, oke? Biar aku nggak bingung mau bikin video apa lagi ya. So jangan lupa juga di follow ya. Oke guys, bye bye.